Þær eru hetjur, segja mæður tveggja stúlkna sem veiktust alvarlega vegna E. coli sýkingar. Önnur þeirra segist vilja skaðabætur. Tvö börn greindust með E. coli í dag og alls eru því 12 börn veik. Vegagerðin hefur kært erlendan malbikunarflokk til lögreglu. Hópurinn virðist fara á milli staða og bjóðast til að leggja olíumöl á veginn og valta yfir, en rukka síðan milljónir fyrir. Viðskiptavinur segist svikinn og varar við mönnunum. Sendiherra Bretlands í Washington lét af embætti í dag vegna minnisblaða þar sem hann fór hörðum orðum Trump Bandaríkjaforseta. Breski ráðamenn harma að minnisblöðunum hafi verið lekið til fjölmiðla. Stærstur hluti íbúa Mósúl í Írak sem flúðu þegar Íslamska ríkið hertók borgina er enn á vergangi. Tveimur árum eftir að herinn náði borginni aftur á sitt vald er hún enn nánast rústir einar. Gestir koma grátandi út af nýrri sýningu á Kristnesi sögu Berkla á Íslandi að sögn stofnanda. Hún var vöruð við því að opna sýninguna því efnistökin væru ekki nógu aðlaðandi en lét sér ekki segjast. Gott kvöld. Tvö börn greindust í dag með E. coli sýkingu og tilfellin þar með alls orðin 12. Mæður tveggja stúlkna sem voru hætt komnar segja veikindin áfall og vona að börnin þurfi ekki að glíma við eftirköst af þeim. 7 og 3 ára dætur, Maríu Rósar og Áslaugar Fjólu, eiga það sameiginlegt að hafa legið alvarlega veikar inn á sjúkrahúsi vegna E. coli sýkingar. Þær heimsóttu Efstadal 2 í Bláskoga byggðum miðjan júní, fengu sér ís og umgengust kalvana. Þurfa að horfa upp á barni sitt kveljast svona eftir bara við lentum ekki í slysi, við vorum bara í útilegu. Og með það sem við upplifum, það viljum við ekki upplifa aftur og viljum bara ekki neitt upplifi hér. Við heldum við værum að missa hana að ná tímabili af því að hún fær þarna þrjú flog bara á nokkrum klukkutímum. Tvö börn greindust með E. coli sýkingu í dag og því hafa samtals 12 börn veikst. Auk dætra þeirra hefur 5 mánaða drengur verið lagður inn á sjúkrahús alvarlega veikur. Hann smitaðist af bróður sínum. María og Áslaug eru sammála að það hefði átt að grípa fyrr til aðgerða í Efstadal. Það liði 2 vikur frá því að fyrsta barnið greindist, þar til gripið var til aðgerða á bílinu. Því að við vorum náttúrulega búin að gefa allar upplýsingar, við vorum þarna, tengingin var. Mm-hmm. Og maður skapa bara mjög mikla reiði og pirring. Allavega líði mér þannig. En þeir var greinilega að fara að gruna eitthvað að þarna gæti verið eitthvað. Þannig að það hefði raunum að bregðast bara miklu fljótur og við en þeir gerðu. Kalvarnir í Efstadal voru settir í sóttkví og matvælasala stöðvuð eftir að eftirlitsaðilar töldu fullsannaða smitið hefði komið þaðan. Og persónulega ég vilja fá okkur skaðbætur og bæta okkur eitthvað neginn upp. Það finnst mér allavega. Við erum ekki fann að hugsa neitt svo langt. Þetta hefði ekki þurft að fara svona. Þeir eru bara hetjur, krakkarnir okkar. En munið þið breyta einhvern veginn ykkar venjum í kjölfarið? Við erum að fara, þó að hreinlæti hefur alltaf verið okkar heimili, þá erum við farin að bara hugsa extra vel allt svona hreinlæti, þó þetta kom ekki heima frá okkur. Þá bara viljum við bara vera meira meðvituð umhverfið í kringum okkur. Þær eru þakklátar starfsfólki á spítalanum. Dætur Maríu og Áslaugar eru báðar á batavegi. Og þetta er bara eitt sem við bara þurfum að vinna úr, bara hægt og rólega. Og hún er náttúrulega sjálf í rosalegu sjokki. Hún sagði til þetta með sömu hennan gær, að henni hafði fundist þetta allt bara að vera svona eins og hálfvegis eitthvað draumur. Hún hafði bara svifið í gegnum þetta. Næstu skref er að fá nýru dóttur minnar að virka. Og í framhald af því þá hugsum við bara eitthvað sem við kemur, eins og þú ert að tala sækja rétta síns eða hvernig sem það er. Við erum ekki hugur okkar er einhvern veginn ekki þar núna. Það er svona kannski áfallið líka kemur eftir á og eins og hennar batahorfur það kemur ljós en þeir allavega eru vongóður það að hún eigi eftir að ná sér. Bara, já, og við bara óskum, bara vonum það að það verði enginn svona eftirköst. Það verður bara tíminn að leiði ljós og Þórólfur Gunnarsson, sóttvarnalæknir, velkominn. Já, takk. Það kom fram í dag að einungis helmingur barnana sem að sýktist hafi umgengist þessa kálfa sem að sýkingin fannst í. Kemur þá sýkingin úr matvælum eða ís? Já, rannsóknir beinast að tvennu eða eru gerðar á tvenna vegu. Það er fyrst svona faraldsfræðilega rannsóknir og svo síðan rannsóknir á bakteríum.
Faraldsfræði rannsóknir beinast að því að kanna hvað er sameiginlegt með öllum þessum börnum, hvað hefðu gert öll börnin sama, hvaða mat hafðu borðað og svo framvegis. Og það sem að þau eiga öll sameiginlegt er að hafa verið þarna í Efstadal og öll hafa þau borðað ís nema þetta eina barn sem smitaðist af sískinni sínum. Bakteríurannsóknir sína hins vegar að kálfarnir voru með sömu tegundra bakteríum og börnin og þá er að spurningin hvernig komust þessar bakteríur í börnin og það geta verið margar leiðir til þess en sterkasta vísbendingin núna er ísinn og svo náttúrulega gætu hugsanlega líka við beina snertingu við kálfana þessi helmingu barnana sem það gerði. En hvernig kæmist svona bakteríur til dæmis í ísinn? Það er ómögulegt að segja, hún gæti gert það á marga veg og það gæti verið mengun í framleiðslu, það gæti verið mengun úr umhverfi, það gæti komið mengun eftir að börnin hafi keypt ísinn sem hafi komist frá kálfunum eða umhverfinu. Þannig ef að bakterían leynist þarna víða þá eru marga leiðir til þess að hún gæti komist í ísinn og það eru rannsóknir í gangi til þess að reyna að upplýsa þetta frekar. Hvernig var ég hægt að koma í veg fyrir að þetta gerist aftur eða svona nokkuð? Já, það er aðgerðið sem að gripi var til eins fljótt eins og hægt er. Það er í fyrsta lagi að stoppa framleiðslan á þessum ís, stöðva samneitið við kálfa og nautgripi á staðnum og svo skerpa á öllum hreinlætisaðgerðum því að hreinlæti er það sem skiptir öllum máli, handþvottur til þess að koma í veg fyrir smitt í matvæli, þannig að þetta menguð matvæli fari ekki inn um munnin. En hafið einhverja hugmynd svona rétt og lokum, hversu víðtækt smitið er? Ómögulegt að segja hversu víðtækt það er, það er mjög margir gestir og við erum að fá alltaf núna ný tilfelli á hverjum einasta degi, þannig að við verðum bara að tala á þetta hverjum degi næja sína þjáningu, svo að segja. Takk ekki fyrir komuna, Þórður. Takk. Lögreglan leitar erlendra vegagerðarmanna sem bjóðast til að setja bundið slitlag á heimkeyrslur og rukka milljónir fyrir. Svæðistjóri vegagerðarinnar á Vesturlandi segir vinnubrögðin þannig að slitlagið losni af eftir skamman tíma. Viðskiptavinur vegagerðarmannana segir ástæðu til að vara við þeim. Vegagerðarmennindi bönkuð upp á í Lækjarkoti í Borgarfirði á mánudag. Sá sem ræddi við húsráðendur þar talaði þeirra sögn lélega ensku en þó var hægt að skilja hann. Og hann sagðist vera með smá afganga malbyggi og hvort hann mætti setið það niður hérna hjá mér. Og ræddi ekki um neina greiðslu fyrir það? Ekki af þessum punkti. Og ég held að þurfti bara að losa bílinn, þurfti að dumpa bara einhverju smottir í áður en hann færi áfram. Þá verði ég daldið jákvæð og finnst allt til að ég fá pínu reykbindingu einhvers þar hérna nálægt húsinu. Og hérna, ég spyr hann hvað þetta sé mikið, hann sagðist ekki vita það. Og ég hugsa, afgangur getur ekki verið mikið. Fyrir utan allt annað þá voru vinnubrögðin hjá þessu vinnuflokki ekki til fyrirmyndar og það má glögglega sjá hér á veginum heima Lækjarkoti. Hérna rétt utan við hliðið, þar var vegagerðina verki, þar er slitlagið fast og þétt, en leið og komið er inn fyrir hliðið þar sem vinnuflokkurum var verki, þar er allt laust og mun fljótlega fara af. Svæðistjóri vegagerðarinnar kom í dag og leit á aðstæður, en vegurinn heyrir undir vegagerðina. Hann var ekki sáttur við það sem hann sá. Okkur finnst þetta náttúrulega bara hálf ótrúlegt að hvernig búið að fara með veginn hjá okkur. Og þetta er ekki vinnubrögð sem við höfum og ekki til fyrirmyndar. Þannig að við teljum það með það sem við höfum séð að þetta endist nú ekki mjög lengi. En svo sjáum á þarf ekki mikið til að ná slitlaginu af, en svo koma því að rukka var fyrir verkið. Komið er hérna um fjögurleiti og var að tala um að fara að rukka og ég sagði að vegagerðin sagði alfarið veginn hérna og þeir eru bara að tala við vegagerðina. Það ég myndi ekki greiða neitt. Mennindi sögðu fermetrarna slitlagi kosta 5.000 krónur en þeir verið með sérstakt tilbúð upp á 3.000. Samkvæmt upplýsingu frá vegagerðinni telst eðlilegt verð rúma 1.200 krónur. Trausti var ekki tilbúin að borga 3 miljóni króna fyrir verkið. Síðan hringdi ég bara í lögfræðing og náði hann í síma og lögfræðingurinn talaði við þá. Og sagði þeim það að þetta væri ekki gert svona hérna á Íslandi, að þetta gengi ekki svona að koma bara og segja þetta að losa einhverja restar og svo bara komaði með reikning upp á fleiri miljónir. Sko. Ég sagði þeim að fyrsta lagi væri ég náttúrulega ekki með neina 3 miljónir í vasanum, sko. Þannig að það væri náttúrulega ljóst að ég geti ekki borgað um neitt. Sko. En þeir eru það sko, að tala við vegagerðina sko, því að þeir sjá alfarið veginn. Vegagerðin hefur farið með málið til lögreglu. Já, okkur hefur borist erindi frá vegagerðinni
og málið er í vinnslu hjá okkur. Eru að reyna að hafa upp á þessum mönnum? Okkar menn eru á, já, á kreiki að reyna að hafa upp á þessum mönnum til þess að taka þeim stutta framburð og afla meiri upplýsinga. Á bílastæðum við Hyrnuna í Borganesi var þessi malbikunarbíll á breskum númerum. Bílstjórinn talaði litla ensku, sagðist ekki vita hvað yfirmaður hans héti eða hvert hann væri sjálfur að fara og vildi sem minnst við fréttamenn tala. Hann ók í suður en skammt utan við Borganes hafði hann snúið við og beið þar átekta. Samkvæmt upplýsingu frá lögreglu á Suðurlandi og Norðurlandi eystra hefur slíku flokkur eða flokkar verið þar á ferð. Sendiherra Breta í Bandaríkjunum sagði af sér í dag vegna minnisblaða sem var lekið til fjölmiðla þar sem hann fer hörðum orðum Trump Bandaríkjaforseta. Sendiherrann segir að fjaðrafokið sem fylgdi gerir honum ómögulegt að sinna starfinu sem skyldi. Minnisblöðunum var lekið til breska blaðsins Mail on Sunday sem birti fyrst fréttir af málinu helgina. Sendiherrann Kim Darroch sagði þar meðal annars að Trump væri ekki hæfur til að sinna starfi sínu. Málið var allt hið vandræðilegasta fyrir Breta en Trump kallaði sendiherrann kjána og sagðist ekki ætlaði eiga í neinum samskiptum við hann framar. Darroch segir í afsagnarbréfi sínu að það fjaðra fólks sem orðið hafi gera honum ómögulegt að sinna starfi sínu sem skildi. So Kim has given a lifetime of service to the United Kingdom and we owe him an enormous debt of gratitude. Good government depends on public servants being able to give full and frank advice. I want all our public servants to have the confidence to be able to do that. And I hope the House will reflect on the importance of defending our values and principles, particularly when they are under pressure. Boris Johnson, sem sækist nú eftir formannsstóli íhaldsflokksins, sagðist í gærkvöldi ekki ætlað að styðja Darroch og þrýsti þar með á afsögn hans, en annað hljóð var komið í strokkin í dag. It is not right that civil servants' careers and prospects should be dragged into the political agenda. And I think we should be protecting brilliant civil servants from that kind of publicity. But you weren't going to back him. You said last night you weren't going to back him. No, on the contrary. Well, my view is it's wrong to drag civil servants into the political arena, that's right. Lögregla sleppti í dag úr haldi konu á þrítugsaldri sem var handtekin eftir að eldur kviknaði í íbúð á stúdentagörðum við Eggertsgötu í Reykjavík í gærkvöld. Allt í íbúðinni er ónýtt en aðrar íbúðir í húsinu skemmtist ekki. Konan sem býr í íbúðinni kom sér út af sjálfstæðum, að sögn lögreglu var ekki unnt að ræða við hana og var hún því vistuð í fangageymslu þar til hún var yfirheyrð í dag og síðan sleppt. Rannsókn tæknideildar lögreglu stendur enn yfir. Ekki er grunur íkveikju. En talið að einhvers konar óhapp hafi orðið. Íbúar á stúdentagörðum segjast í yfirlýsingu telja að brunaöryggi sé þar ábótavant. Nokkrir íbúar á efri hæð hússins urðu ekki varir við eldinn fyrr en íbúðin var alelda. Undirritaður hefur verið rúmlega 5 milljarða samningur fé í nýtt íslenskt lággjaldaflugfélag sem á að hefja áætlunarferðir í haust. Félagið reyndi að kaupa hluti úr þrótabúi WOW air. WOW air var gjaldþrota í lok mars og hefur verið í slitameðferð síðan. Að sögn annars skiptastjóra þrotabús WOW air reyndu forsvarsmenn hins nýja flugfélags að kaupa ýmsar vörur úr þrotabúinu. Það gekk þó ekki eftir þar sem að langmest að því hefur nú þegar verið selt. Skiptastjórinn vildi þó ekki gefa upp hver það var sem keypti úr þrotabúi WOW air. Fréttablaðið greindi frá því í morgun að hópur íslenskra fjárfesta stefni nú óðum að stofnun nýs lággjaldaflugfélags WAP air. Sveinn Ingi Steinþórsson, fyrrverandi forstöðumaður hagdeildar WOW air og einn forsvarsmanna hins nýja félags, segir í samtali við RÚV að stemt sé að því að hefja flug héðan í haust til 14 áfangastaða í Bandaríkjunum og Evrópu með 6 vélum. Skrifað var undir 40 milljóna dala fjárfestingarsamning í júní við írskan fjárfestingarsjóð. Tveir í hópnum voru áður í stjórnendateymi hins fallna WOW air en nýja nafnið WAP air stendur fyrir We are back eða við erum komin aftur. Gert er ráð fyrir 1 milljón farþega fyrsta árið og 500 starfsmönnum. Írski sjóðurinn sem tengdur flugrisanum Ryanair eignast 75% í félaginu og fjórfestingahópurinn 25%. Skúli Móhansen, stofnandi WOW air, kemur ekki að stofnun hins nýja félags. Yfir 300.000 íbúar Mósúl í Írak eru enn á vergangi tveimur árum eftir að íraski herinn náði aftur yfirráðum í borginni. Mósúl varð nánast rústir einar í átökum og uppbygging gengur afar hægt. Það var í byrjun júlí 2014, fljótlega eftir að hryðjuverkasamtökin sem kenna sig við Íslamskt ríki höfðu náð yfirráðum yfir borginni sem leiðtogi samtakana,
Abu Bakr al-Baghdadi predikaði af svölunum á Al-Núri moskunni í gömlu borginni og sagði Mósúl höfuðborg nýs kalífadæmis. Vígamenn samtakanna og írakski herinn áttu svo eftir að heyja harða bardaga borgina í heil þrjú ár. Í júlí 2017 óskaði þáverandi forsætisráðherra Íraks hermönnum til hamingju með sigurinn. Min qalbil Mósúl al-hurra al-muharrara bi tadhiyat al-iraqiyyin min kull al-muhafazat. نعلن النصر المؤزر لجميع العراق وللعراقيين ان borgin sjálf ekki síst hin sögufræga gamla borg í Mósúl sem eitt sinn var fögur ásýndar var nánast orðin rústir einar nú tveimur árum síðar ekki mikla breytingu að sjá og ننتظر هسه سنتين لحد الان على مودة الاعمار واذا ننتظر الاجراء الحكومه المحليه والحكومه المركزيه واحنا بالانتظار بالتعويض ومن ناحيه الاجراء الرسمي للدوله عايشين على الايجار وانا رجل متقاعد عسكري متقاعد وعلى الايجار انطي للايجار وانطي للتقاعد يعني لاعاله عائلتي فما عندي ذيك الامكانيه حتى ابني البيت وارجع لمكاني افضل من الايجار Einhverjir hafa snúið aftur, en langstæstur hluti þeirra 100,000 sem neyddust til þess að leggja á flótta enn á vergangi og á ekki afturkvæmt í bráð. 78% of the displaced people tell us that the main reason why they don't return is because they have no home to return to, it's totally destroyed. Only 4% of displaced Iraqi from Mosul are intending to return in the next year. Sumir eiga ekki annar að kosta völ en að snúa aftur heim þar sem fátt býður þeirra. Hún má andu mjögur hælu hana ég gæði, yani hýtjum. Andi hæmla að þalu hæl þyrdab æsjum bíða, yani að tjinnu og sérfnu og námutna bíða að þyrdab. Valla l'alam bíða, yani maður tegða þyrdja að enn mantaka lín hæðamat máku, yani. Al mantaka til gæði með hæðamat máku, mútesfa gharíb máku, trúin an mútesfa ilad máku, yani. Most of the people here are rebuilding the house with the bare hands and are being exposed to explosive remnants. Which put them at great risk. Ólöf, það var ákaft fagnað fyrir tveimur árum þegar að herinn náði borginni aftur en líf fólks virðist ekki ennþá vera komið í samt horf. Nei, svo sannarlega ekki. Og hernaðarlegur sigur á Íslamska ríkinu var kannski auðveldasti hlutin af þessu öllu saman. Það var auðvitað strax ljóst að þarna þurfti eiga sér stað gríðarlega mikil og kostnaðasöm uppbygging. Framtíðin virðist ekki sérstaklega björt núna. Alla innviði skortir, það er lítið atvinnu. Fólk orðið mjög þreytt á ástandinu en reiði íbúa virðist aðallega beinast að stjórnvöldum í Írak sem hafa verið sökuð spillingu. Það er að þeir fjármunir sem að eiga verja í uppbyggingu í borginni rata ekki á réttan stað en stjórnvöld segjast vera að gera allt sem þau geta og hafa biðlað til alþjóðasamfélagsins hjálp. En af hverju gengur þetta svona hægt? Þetta er auðvitað afskaplega umfangsmikið verk. Sameinuðu þjóðirnar hafa sagt að taki 10 ár bara að hreinsa borgina, fjarlæga sprengjur og rústir bygginga sem voru jafnaði við jörðu, en 70% borgarinnar eyðilöðust eða skemmtust og þetta er næst stærsta borgin í Írak. Og svo líka deilt hver á standa ströma af hreinsunarstarfinu? Já, sannarlega. Það eru uppi kröfur það að allir sem tóku þátt í að eyðileggja borgina taki líka þátt í kostnaði. Það kannski erfitt að fá íslamska ríki til þess að borga, en stjórnarherinn í Írak á þetta þarna hlutamáli en hann var naut líka stuðnings bandalags sem var leitt af Bandaríkjaher og þá maður nefna ríki eins og Bretland, Kanada og Danmörku sem að voru hluti af því bandalagi. Kostnaðurinn eru þetta mikill. Tveir þingmenn í Írak sögðu við fréttastofu Reuters að Írak ætli nú að verja sem nemur rúmum 70 miljörðum króna í ár í uppbygginguna. Það er erfitt að áætla kostnaðinn hver hann heildarkostnaðurinn. En Sameinuðu þjóðirnar, þær áætla árlegan kostnað 230 milljarða á ári. Einmitt. Takk kærlega fyrir þetta, Ólöf. Hælið setur sögu berklanna var opnað nýverið á Kristnesi í Eyjafirði. Á sýningunni er meðal annars hægt að skoða rifbein úr manni sem var höggvinn í lækningaskyni árið 1953 þegar hann dvaldi á berklahælinu á Kristnesi. 27. þessa mánar lést móðir mín. Hún fékk mjög hægt andlát eftir því sem þær hafa sagt mér sem við voru. Fékk blóðspýting og var dáin eftir nokkra mínútur áður en nokkra. Svo segir í bréfi frá Ingunni Sigurjónsdóttir frá Litlilögum í Reykjadal til fjölskyldu hennar. En hún og Kristín Jónsdóttir, móðir hennar, voru fyrstu sjúklingarnir til að innritast á Kristneshæli árið 1927.
Sögu þeirra og svo margra annara sem þjáðust af berklum er nú hægt að kynna sér á hælinu. Ég er alltaf bíð eftir að fá svona eitthvað. Þetta er nú ekki náttúrulega gott, það hefur ekki komið. Heldur hefur fólk komið bara grátandi hérna út og faðma mig og þakka mig fyrir. Hún hefur fengið sendar sögur og muni allstaðar að sem séu hver öðrum merkilegri. Það er ansi margt en ég verð samt að nefna beinina spjösa sör. Hann var sérst hogginn og það voru fimm rifbein fjarlægð úr honum. Hilla, konan hans, hún elskaði honum hvert bein og elskar enn og tók ekki málaði mér í fleikt, heldur varðveitti þau í sokkabuxna kassanum sínum. María segist vilja opna augu samtímans fyrir raunum fólk sem smitaðist. Almenn vitneskja sé lítil því það hafi verið lokað á alla umræðu sjúkdóminn. Mikil skömm hafi fyllt honum og þeir sem sigruðust á honum hafi samt sem áður upplifað höfnun í þjóðfélaginu. Allir hafi verið hræddir við smit. Hugmyndina setrinu hafi komið árið 2015. Ég fór að grúska, ég fikk alls konar viðvaranir, þetta væri nú eitthvað sem ég ætti nú ekki að fara fjallum, þetta væri ekki sexy. En þá spurði ég á móti, hvað er sexy við síld, skilur? En það er bara hvernig þú setur það fram. Og ég er mjög ánægð með útkomuna og viðbrögð fólks hafa verið sko framar björtustu vonum. Og þá að veðrinu. Austlægar áttir verða ríkjandi næstu daga og á morgun má reikna með skúrum í flestum landshlutum, þá sérstaklega inn til landsins. Bjartast og hlýjast verður á norðausturhorninu, en þar gæti hitinn á 20 stigum, líkt og í dag. Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur fer yfir horfurnar, að loknum íþróttafréttum og Haukur Harðarsson ætlar að segja okkur hvað ber hæst í íþróttum kvöldsins. Heimsmeistarar Bandaríkjanna í fótbolta fengu höfðinglegar móttökur í New York í dag þar sem aðdáendum gafst færi á að berja hetjur sínar augum. Og ríkisstjórinn í New York ríki nýtti tækifærið og skrifaði undir frumvarp sem kveður á að knattspyrnu konur og karlar fái sömu laun fyrir sömu vinnu í New York. Og draumur Serena Williams og Andy Murray sigur í tvenndarleik á Wimbledonmótinu í tennis er úti eftir tap í 16 liða úrslitum í Lundúnum í dag. Þá ætlum við að rifja upp það sem var helst í þessum fréttatíma. Þær eru hetjur, segja mæður tveggja stúlkna sem veiktust alvarlega vegna E. coli sýkingar. Önnur þeirra segist vilja skaðabætur. Tvö börn greindust með E. coli í dag og alls eru því 12 börn veik. Vegagerðin hefur kært erlendan malbikunarflokk til lögreglu. Hópurinn virðist fara á milli staða og bjóðast til að leggja olíumöl á vegi og valta yfir en rukka síðan milljónir fyrir. Viðskiptavinur segist svikinn og varar við mönnunum. Sendiherra Bretlands í Washington lét af embætti í dag vegna minnisblaða þar sem hann fór hörðum orðum Trump Bandaríkjaforseta. Breski ráðamenn harma að minnisblöðunum hafi verið lekið til fjölmiðla. Stærstur hluti íbúa Mosul í Írak sem flúðu þegar íslamska ríkið hertók borgina er enn á vergangi. Tveimur árum eftir að herinn náði borginni aftur á sitt vald er hún enn nánast rústir einar. Gestir koma grátandi út af nýrri sýningu á Kristnesi sögu berkla á Íslandi að sögn stofnanda. Hún var vöruð við því að opna sýninguna því efnistökin væri ekki nógu aðlaðandi en lét sér ekki segjast. Þessu fréttatíma er lokið. Fréttir verða aftur í sjónvarpi og útvarpi klukkan 10 í kvöld og alltaf á rúv.is. Verið sæl.